أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Moy ku palon ku jamaat. Be joka sanken jaat. Jaat dimanche, talatay. Fulenga fi June kuna ka banan dif torgaba. Jaat la mardi, le 29 juillet 2021. Nge Baytullah Al Mahrous, a jamaat, Babil Mansa Chalko. Lolo. Nge bejo ka sanken jaat. Kunun ula, manu manja, ukana, mambonde jay. Yo, malaganam, fulungo sumut. E manje po ano e sumut. Bare wani wana mere wana me, mambuku kanu. Ula ko de futi. Mete kan emite rambe no la, e cimbu kana mo la rambe na mammi kelali. Ula tu la dun wala nu jaka, u jaka ja tu pole jaka. Ka fo ko kan koji ka ko kan jaka. Yo tu ka kawandi wala pour me unu la buyekte mu kenu ma pour kajo. Bari kan lu mo cena mu de. Bari ula tu jaka ja. Duniya de ti sum. An pole jak. Fula kam wonora wa jupe wa wuja. So duniya kawandi. Abe manjuwe ja, amnu manjuwe kajo. Gannaaw nag bi ñu jógee ci loolu, xanaa rek delluwaat ci li nga xamante ne. Yo, anaw ami kelaw arimut. Abe rek ma, kajonu rek ma. Bare ula jaat Gambi di Senegal. U baytu ja ite. Jaat u baytu ja londo. E tulanu u baytu ja. U manju tubaab. E tulanu manju tubaab koteke. Parce que ula tunu ju kaju kisime tew c'est tout. Wa kanu mo fo mu gabara. Han ana rekti. Aw faŋ le kone bawle aw faw ju kora ni jam. Wa kanu, ula tun juka yo kankan kawandi mo. Especial ula ku jola. Nu katana la katan kanyana kola momok. E sume yo la yo kana kona ula nu fure a fure nu buba a buba. To ko dofta. Bari ula nona pour man kala ka ku jako kanu kana mo ba le mu cena mu de. Le jama man te kudi. Oto mu jikkanu. Malagan je jaka sangana kumbo le kule kanyana kumbo ku soso. I bajante fam fam. E mu jiyam fom rek. Bari man jikkanu fam fam. Malagan uli panu la ko manu sanken. Moy ku jama. Ya e kana rino no limuyo. Munu bikte. Nyenje. Inje anu juke na nje batla nje nanu sanu manjum. Kobo ku nege si fera sole hanu ku jamata kugulu. Walli katikal bode mi tey. Billahi wal kitabi. Illa de kasano malagana mum bode i koliw fang. I koliw. Ni langa langa sen amite. Ni ma hanku jamata kowɗo di kuriye. Medu mumbo. Ku tetek si dabara sole ɲa, ku nak bab de mansa. Ku sofu jama de katel. Dika emite e fasa me balagana be fasa malagana. Parce que yona padi fasa an kulusu. Nje kululu si nation en bom, anu pani fasay. Adi koliwt. Billahi wal kitabi. Ha paru kano ma ni langa langa ni sena mite e cimbu kana moliya. E timbe nga bagama di. I mu se moori. Bari pour annoncer nu sillo wa bedi ɲe mu complet le turi ŋolo. Billahi, alo kasara rek ye be loyi. Parce que dimale gana mum bo. MD pane fasaw. Dimale gana ni jumum. Ni jumul fugajo. Billahi wala tani jumum. Be ja tonem. I kayne na kula kete mite. Woto i koliwti jaat, i koliwti kajom. Pi buña, ane mansa pi buña, di toniyeya, di mansaya pi buña. Bari kantumane ni koli, i koli de. I koliwtu de. Billahi wal kitabi. Bari bo coka senja pure to le tulanu kandere kota. Adu le tu ŋole non fokol. MTN kono ko e jumbe poye me, parce que yoni law me poye. Adu fe, e ka poye kele mi de fange man, kina kila mi kela. So MTN kila ni tala le ɲana bo mi law yo me poye. I ba yubu ba mo kana bedi an baro sono na teblon kuriye bedi nje endi sari sena bani misa. Tamba riŋulo, adu leta riŋulo, salla MTN fene so du embo. Parce que dibe ke mbo ba setani no. Parce que ni kankan jaat, waaf. Gambi, manku jamata kuyif. Nde kane. Donc jaaburu kalulu walem. So, à part tamma Baytulay merci, e kaso. Bari ale tan wona change costume bole. Tani juumum, tani juumum, tani juumum. Aɗum woni lawum e mite. Hannde ne lakkonde kaso, woni lawum aljamin. Woni lawum. Bi pour baɓe min nokken Gambi, ɗi karenken, aɗum paniranken sunjale mite. Njojo, Kucen i sanken ja. Ana e mite wuno ja, e wuno wun, d'accord, mais e mite wuno. Woni rege mo kana yonja kun none lato kun a kayo koro. Billahi har fe kun ke yek Alkurane. Hanu duniya stonkon sibakere si sonki kome kati. Basa Alassane Oma simiti butumbu. Tous. Oto di kati. Bolu sop. Nde kolutu de. Parce que juguya i sanken ja met ani fano ya je men no 2017, 2017. Ko ku soso maybe ma kamma jamaat wala ma ne cin foñi inde foñi ni kine. Lemo. Bare ujuguya ni mango wala mi te wuno. Woni mangu mom di wana kanem o kan ni mango. Bare ko ku jukut di tana nenum furi pe fe ku jamaata totey. O kan mi mango. So ana pebenum bambo me fatiya di nambom. Na peben na sengumbo be fatiya wa njebe lato. I kanti ya bu jekete bumbo. Ete kayo. Jigara emitey. Ni regi me umu e na fubur Gambie nen han fuño kolof le ŋon ji tumen. Han ku yon kole le ŋon ji tep Gambie wa ku tepe Gambie ka sanorok. Jajigan après sanal ma me Saudi Arabia. Ba jikana cena man ku sano pour ma tebbo ambassadeur yola. À présent ay ma ek Afrique abajum cego ukol. Man ku seno dula cena man kono tep pour ambassadeur ya me cunto ma aw cileto. Ya jemme cep ku kam. Njojuk i sanken ja mi rek Makamal Ibrahim ko rek me man tenji ka feble. Numa babe me ku mori ka jupe. Ku karan karan bar ku fahamutu le. Parce que ja ja he nje puri ja tate. Mi je be Saudi Arabia mi karan i karan lodde ni karan Alkurane. Sibiti yen nje bo ni senken kuraba ki mi jam ni kuraba ban ku jam meno. Ti ko ne he Baytulane bo way londey. La ilaha illa Baytulane bo londey. O ba karaŋo be Saudi, be Madinatul Muna, be Kaaba, Makka, bona karaŋo. A keno ma karame tata Casamance, wala Gambie, wala Sénégal. Wona faŋe ba jullo le wani je karaŋo lo babe. E jame, hikma, yo ni knowledge. O kululu mo ko education and knowledge suwadi. Ka karaŋa mu école, e mu karaŋ, yo harja furidi fof. Kini le kete mite ko de sigire ko. Kawon hikma londe yo emite sene. Yo ne hakkile mo jika wa bilon. Nganden fuka nganden kajo. Yo kone hikma. Yo ne kawon kete mite. Yo namut. Uso anane mite wunu yaje me mite wunu jawra. Le a university na karaŋe ma walo. Wanaro ke Gambie. Funa gomna Singapore of Africa. Wanaro ke. Baka jiga yaje me Saudi Arabia kono. I ka kuulaa fuŋo fujaŋ, fo furu kedi waaf. Fo maaja sandi kala ka kala na banjala ya poste di fo ya fele na. Fala ma yer mpune na banjala puro. Mara ka sengela ma jike kuju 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 lala. Dada musala ro ko wa jongora. Yele go kujama sa kanu. Wumbondi wole de sina. Nje sumen da pi tuntan. Nje ku sola sola. Mi rok di gouvernement le di masakunda le yeb setanay. Bare mangu. Ku sola sola man ku seno bago de mi tuntan. I mangut. Wakate mi kammo mi bakal furel bo fumbo. Fanku mang be kan bu ku jitu mang jo ku jutu yi. Ku hebi ni jo mi ti. Nje poye mi te senum furel fo foy kan. Mi kan, mi kan man ku tenko. Je ja nje junja mi kan mi tenko ni ba ku jola wula ngana wa jume. Hani nje junja le ku anyi ku sanke. Ba ku yewulo nje bare bare njo mi jume le ku sanke. Sien somo si wo jokkela. Mi jume, mi jume bo. Mi regi soŋale, mi regi jikele, mi regi mankutele. Kala ku so me buku sijata, buku woli, buku bobo wanku manje wana manju. Ni tene me le ka sano, ana sano onja de fu gajoro, ulof tamite. A sano ra lo feri de mite. Wawi yo barkeri fo. Kana kan kan ka pipira. Ujuja enene lokkaramba jimu kore bolem kuyo. Kanduma. Bari jabu. Woni rego meji kanu. Ñeni Yaya Jammeh be Jaw Baro be leñu. Mala no jo amara Gambi. Kaji fe konen jadi dodo. Bari kana mi te wunum. Amang be ñose. Wala no fimolo fimolo diine ya. Sauf salatu ala nabi. Salatu ala nabi sauf yo. 333. Si ceme sifeji. Ka banandu ñandi sifeji mujuk. Enne mi tele ti seni. 313, 333. Musof. Mujikar. Pour d'accord. Baytula wana rege wa bajwe. Parce que jige ya 33, 33. Be three times, wutumu le 999. Wure sata mi dole wutumu. Kuto jikatom. Jilan jilan ko kole dilan kurukuru annala na puru di muy ko ke an konem Ousmane Sonko. Ku jamata fam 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 kola. Je. Ku kana kola fam fam ku cen ko ke bulu fam ko ku jumman ko ne katikel Ousmane. Be jaka yakali de. Aɗu ula tulu manjama ku jamata si cadre tu buluf ku jufu. Tira gola male. Ka karanga ko fanka karan ula tu. Jaata rek. Bare buluf ku karangeli karangeli. Ku ñeseli ñeseli londe yo ano sanu mamay. Ni jaja man, ni jaja Foñi, ni jaja Kasa, ni jaja Kaluna, ni jaja Nara, ni jaja Kasa, ni jaja Karon, ni jaja buluf. Bare si cadre buluf. Buluf le jana ku karang. De, ko ŋamira kone mu karaŋ mu manju pour kajam. Ɲa ko ka karaŋ, karaŋ lanu manju lana jumu lanu tikan anaya. Dibu letum be waaw. Mante mana ci sinde ya. Do fanu mango wala na kala ɲole wala na kala ti wala di kan wala mite wuno ni aw. Amte kanira man sakaran. U d'accord tu ja furungo fet aɲilet an. An polata d'accord furungo fet aɲila yat. Mi rek yot. U d'accord ja anon furungo fola, an polata d'accord furungo fiyat. Kan. Ja wa galen kumane nga Gambi wa. Wow. De. Kumane nga kurulungu Gambia, ka jawlo mi kurulungu Gambia. Simi soni butumo kabana ndu ɲen. Disi fiji. Ku jola ku tebeni be fatiya. Tame ku jola ku jori ko kona hani. Da bu emite isendi. Memu ile waf. Mante emite mori mori. Fanku yewulo bobu duna ku nokolo Foñi ma du jam fone Foñi no problem. Wana kano lu jama. Tus. Bare ana mang malegana mu fasa malegana jikar kasalo. Gajoro jakut. Bulete bu jakut. Woto Emita kamma miŋ ke la, Mitiga m be a faasaa wo la. Jigaja, Birikama, Manduwala fo Tiga. Ko ku Mandiŋa ti ko wo le fo. Jakali, Jakali. Ku Mandiŋa ti ko wo le fo. Haa, ko wo le fo. Le ku Baj Waytaw, ko ku Cinti Baabi. Jigari fandi kanu muluwa. Buŋo leŋ kamu. Le ɲe seetaani. Le ɲe seetaani. Ko Konja ko wo le fo ka cintaata Senegal, ko ku Cinti Baabi, ko be ku Pulo. Ko be ku Pulo. Emite maŋ bolu so. Anaw Emite woni ɲaŋ wo ɲaŋ buka nu. Emite woni manuma buka nu. Bari ku Mandiŋa ku Jeeri jaki de. Ku Leede Jaw jaki de. Fay kuri ŋato de. Aha. Aw jaa rek. Kono ji teeji piyo tuma jala ɲabalinke. Bari fay kuri ŋato de. A Pullo maali. N jeli Pullo Senegal. Aw maŋ busabaŋ n je Gambi. Moo malaga na mum to. Woto mu jikkanu fanfaŋ. Woto mu jikkanu fanfaŋ. Kono anaŋ bukkanu fanfaŋ. Woto Gambia mu kukkanu fanfaŋ. Ujugu ja jaat ka jupe koman ku yokke. Anaw rek malaga na min sunde mi tey. O rek ja malaga na pure fu gaajo. Tombu kon. Doomu aadama yi. Ndax kat doomu aadama yi bu ñu fàtte ne fu ñu toll ñu ngi ànd ak ay waliyu. Ndax waliyu. Yo, ɲaaji kan ko manji janto. O me nana kila Usen Dabari boro. Bari jaat o ma cause le problème de. Nani Usen Daba sanken. Kan dam pa fum fer. A jan. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bu musuloo ci seytaane, maa ngi dugg def lu ma jafe pour dugg ci audio di wax. Waaye nag, wax a jot. Ndax Wolof daf ne loo waxati waxati boo gisee nen ne nen a ngi. Maa ngi nuyu Gambie yépp. Soose, Olof, Pël, xeet bu nekk, Jaagoog, Saraxule, ñépp maa ngi leen di nuyu. Ak Joolaa yi maa ngi leen di nuyu. Di leen wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jagleel nuyoo askan bi nga xam ne dañoo wax Mane. Gannaaw boo xam ne dafa am doomi soose, doomi UDP boo xam ne dugg na ci biir di waxee ci kàddu UDP, wax wax ju ñaaw ji, saaga kilifay soos Olof yi, saaga imaam yi, alkaali yi, suñ yaay yi, suñ bàjjen yi, suñ maam yi, suñ rakk yi, suñ mag yi, ñëpp mu saaga leen. Saaga boo xam ne man, ku laajoon suñ maam Matar yi ba juddoo ak tey mosu ñoo dégg saaga bu mel noonu. Ba ma juddoo ak tey maa ngi mos a dégg kuy netti lu mel nii sax, maa foogu moo ne dinaa dund ba dee gis lu mel nii. Comme que nag fi nekk nii mbir mi nii la, man maa ngi ñaan bépp doomi Olof, bu kenn saaga, bu kenn fayu, bu kenn xuloo, bu kenn xeex. Waa ji def lii, nañ ko saman ci Yàlla te tàllal Yàlla suñ loxo, parce que kat Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax nañ mu ne, ñaana kuñ tooñ Yàlla du ko mos a gàntal mukk, mukk, mukk. Kon fi ne li ci des mooy ki def lëf bu ñaaw bi, soo ko toppee da ngay ñaaw ko moom. Olof yëpp dégg naa leen, bu kenn fayu. Soo fuñ fayoo, fayoo hante bi mun nay am loo xam ne nii ne su boobaa Yàlla danañu mere sax ñun. Ndax ki def lu bon ba pare nga topp ko ci lu bon ji, bu yàggee Yàlla mere leen nam ko mere. Kon maa ngi dénk Olof yi, bu kenn saaga. Ndax kat wax ju ñaaw ji kii wax, na ko wóor ne saaga na waliyu, saaga na nit Yàlla, saaga na nit borom xam-xam. Ñun suñ ko Olof boo jóg di fayu, ne la wóor ne saaga nga waliyu, saaga nga borom xam-xam, saaga nga niti Yàlla, ndax imaam yi niti Yàlla lañ. Te waliyu yi ñi ci biir doomu aadama yi. Ndax kat doomu aadama yi buñ fàtte ne fuñ toll ñu ngi ànd ak ay waliyu. Ndax waliyu, fi ngay xamee kan mooy waliyu, mooy seet ko ci maanduteem ci làmmiñ. Waliyu du fen mukk. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ko saaba yi laajee na ko, ndax ab jullit dana sàcc? Mu ne waaw, bu ko seytaane mane. Ñu ne waaw, ab jullit mun naa njaaloo? Mu ne waaw, bu ko seytaane mane. Ñu laaj ko ne ko, ndax ab jullit dana fen? Mu ne déedéet, jullit du fen. Kon lii dafa nekk mbir moo xam ne li ma ci xam mooy nañ tàllal Yàlla suñu loxo, ñaan Yàlla waa ji ak ka koy yaakaar ak ka koy dimbale ak kam bëgg mu falaw ñëpp, Yàlla na Yàlla nasaxal seen pexe, màbb ko ba àdduna ak yawmal qiyaam yëpp, buñ dooti dara ci àdduna. Am nañ sañ-sañ pour ñaan Yàlla, waaye man digaluma kenn nga fayu. Bu kenn fayu, maa ngi leen di ñaan bu kenn fayu. Te itam mbir mi dafa nekk loo xam ne yomb naay xeex. Gambie gii, soose mënu fee fal soose, olof mënu fee fal olof, benn xeet mënu fee fal sa mbokk. Ku fi bana mos a falu, ay xeet ñoo boolante falu la. Ñoom ñi bëgg a falu nag, tax ñeneen dañoo falu, suñ faloo rey askan bu toll ni olof, delloo ji leen ca Sénégal. Xeet woowu ma ne pour xeex leen du saaga, du xuloo, du poñaxante. Mbir mi leen rek la: sa kàddu réew muy sa karta, mooy sa kàddu réew. Kenn ku nekk na jël kartaam. Soose boo xam ne dafay ut nguur dugg ci dëkkam olof, na olof yi am fulla ak fayda, jox ko gannaaw. Buñ ko bravo, buñ ko saaga, buñ ko dóor, buñ ko def dara, nañ ko fàtte. Xeex bi lii képp la. Maa ngi appel ci ñi nga xam ne tey ñooy kilifaay soose ak kilifaay olof yëpp, nañ waxtaanee mbir mii. Ndax kat réew yi tàkk yëpp ci Afrique fii, li leen taal yëpp mooy xeet. Ousainou Darboe bu daan campagne, daf daan wax ne nañ moytu xeexi xeet ak xeexi religion, du mos a sedd. Waaye fi ne moom mi ngi seetaan xeexi xeet. Su ci maa ngi koy digal ne ko fii ba ñetti fan, bu jógut apologize olof yi, jógut teggi tuuma bii, jógut tamit waa ji, jógut baan ko. Man Ali, man maa ko wax ne ko, man Ali mi daan ànd ak yow guddi ak bëccëg, nekk sa xarit, dinaa dugg, dinaa wax. Te su ma waxee da nga am gàcce. Ndax kat xamante nañ bu baax ma ak yow. Ñetti fan képp laa la may, tontu la, man dinaa wax. Wallahi asim. Te su ma waxee réew mi yëpp nañ xam ne ki xam wax na. Am na loo xam ne dama doon du ma ko wax mukk. Interview nañ ma ay yoon, ma ne am na ci loolu du ma ko wax ci plateforme. Waaye dafa am lu ma doon desal, li ma doon desal nag fi ne wax ko jot na. Fi ne pare naa pour ne wax jot na, ndax bu wax jotee noppi xaay na. Waxtu woo xam ne wax dafa jot, waa noppi xaay na. Waa ji def defin bii, fekk Ousainou Darboe condamné ko. Ousainou Darboe jógut apologize moromi baayam ci olof, moromi yaayam yi nekk ci olof, bàjjenam yi nekk ci olof, apologize su leen, na ko wóor ne ko man Ali dinaa dugg, dinaa wax. Ca xam naa, man xam naa, man maa ko daan demal ci àll bi. Amul fu ma dugg ci àdduna fii ci Gambie fii, di ko wutal ñaan. Ca xam naa, moom xam na. Ca am na loo xam ne man xam naa ko ci moom, xam ko, ca loolu bëgguma ko na wax kenn di ko dégg. Maa ngi appel ba tey ci nguur gi, nguuri Gambie. Dalee ko ci Chief Justice bi, suma goro Assane Baboucarr Jallow. Jàng na nasaraan, jàng na sariya, xam na sariya. Xam na waa jii tey sariya li mu dogal ci moom mooy rey ko. Maa ngi appel ci interior ministre, sama rak Yankuba Sonko. Xam naa ko ci fulla ak fayda, xam naa ko ci nit dëgg. Maa ngi appel ci ministre of justice bi. Maa ngi appel ci secretary general ba ci président réew mi. Lii ba ci National Assembly members yi. Lii. Yoo. Ñaa, ula tuunu jamaa jam de. Mu wara sankene ñaa. Waaye yow góor ji, yow kii, xaw ma, Malick. You are number one naafik, yow. Yow sa jegenoo Yàlla sax, li nga wax yëpp du dëgg. Parce que yow xam nga daal yaa ngi toppa Ousainou Darboe, Ousainou Darboe moom moo dee indi affaire yi tribalism, affaire yi xeet yëpp, Ousainou Darboe moo ko indi si Gambie. Soo ko nag yow jegenoo si Yàlla, loo taalalee sa loxo? Yaa yar seetaan bi. Di same seetaan moo toon ëlbat kuppi sa bopp. You are fueling crime and you are following somebody who is a criminal and is a very tribalist guy. Even seetaan UDP, yow yaa dee dem si ñoom nga ne da nga dugg si ñaan bi. Soo léegi dëkk bi, réew mi am na jàmm? Nga wax karta. Réew mi léegi Gambia, do we have peace? Réew mi léegi am na jàmm? You are a fucking idiot. Dégguloo mu ne ma sama rakk bu baax la, Yankuba Sonko, ku xam ne du julli, du oor. Kooku de mu ne Dawda Jallow, Dafa jàng sariya, dafa am Yàlla, dafa dem liggéey si seetaan. Yow xamuloo lan mooy sariya sax. Sariya, ku jàng sariya, ku xam sariya, billahi wallahi taala du liggéey ak Barrow. Ku xam sariya, Iblis, seetaan, bañuma. Waaye sariya, do you know what we are saying, sariya? U na maɲi wa kana sariya ba. U soso kana su to bu faŋ ka e sof me ka karaŋ. Ana le du karaŋ diine be pare nu karaŋ sariya. Mi daw mu liggéey di seetaan. Allahu akbar kabira. Hey! N je lakolako di muftin kan ma me. Billahi wallahi tallahi. U goroja. Waaw, tulo sankana. Billahi. Na fu tokam jeli bu ko mu lakke ma Dubai di Ramadan. U funja suŋe ban ano Maria poñ. U toka jeli bu ko kaño soro pon lu yo gayan yolo. Bare ka cokasi, ka cokasi, lewano bi, mi welani, mi welani, mi mañ, kan ku jumu. Kore jamani ñoos, mi juk. Mante maleke. Pour ma felon tu, mi mañ. Um nane, um akilan, Dawda Jallow na karaŋ karaŋ sariya, na mañ, na karaŋ karaŋ sariya. Ka karaŋ de manje de mi de sino, ka karaŋ de manje Alkurane. Koliya kola Kuran. Alkurane ne wa kurma kete mi de. Ujanja kone karim, kurma ka buña. Boko kuma jil fok. Mama ne Yankuba Sonko. Dika kana président. Akala di Ousainou Darboe ko ku jem, wa jem moriya, bano ban. Be pare aw non, aw nu karaŋ karaŋ, aw nu mañ Alkurane, nu mañ sariya. Be pare aw nu la nu joŋ, none katike Yaya Jammeh. Jaat uma pulo, amani ŋa pulo ma jel ko wal fa, jele wal ma wariya. Fi kanu di audio le di audio kumani. Manku ja. Jerega maleganam. Tuñu, truth is always truth. Maleganam mukun. Tambu gajon. Yow Malick, you are number one enemy. Yow yaa betray Wolof yi nga dem si seetaan Ousainou Darboe. Ousainou Darboe du Gambian. Ousainou Darboe Timini la. Gis nga li nga doon falee seetaan, moo tax tey mu dal seen kaw. Nga ne da ngaa weejee secret Ousainou Darboe. Weejee ko, ñun xam nañ ko. Man Ousainou Darboe, I can write a book against Ousainou Darboe. I know him. Man Ousainou Darboe li, mun naa taxaw nii, ma jël Alxuraan, ma waat, ma woo jikko am, lu mu dee def ak lu nekk si xolam. Du ma weddi sax. Billahi wal kitaab. Ousainou Darboe dafa tilim. Dafa salte. Yow tam da nga bokk ak ñu salte, parce que yow xam nga Ousainou Darboe naankat sàngara. You know it. Yow xam nga ko sax daf lay naan sàngara. Soo da nga ànd ak moom di ko dimbale, nga ne da nga dem si di uti si ñaan. Soo ñaan boo ñaan, ana ñaan ba njëriñ, ba ñaan nga defaloo? Yow Yaya Jammeh mu egga si makamal Ibrahim, ñu ubbi ko bàmmeel yonent bi di ko siyaare. Ku bon dina egga foofu. Ñu ubbi ko Kaaba. Yow da nga jealous, da nga añaan. Yow da nga añaan. Maa ay condemn waa ji lu mu def. Soose bi lu mu def is wrong. Waaye you are not a good Wolof. Yow si boppam Malick mi ku nga doon ànd ak Ousainou Darboe, yow yaay bad guy. You are not even clean. Xam nga yow da nga foog ne da nga set, jikko moo tax nit di set. Sa xol bi dafa ñuul kuk, dafa bon. Yow da nga boñ, ku añaan nga ko gis nii. Yaay fucking idiot. Calling si ibul seetaan imam. Yow, ba pare, the same people promoting Satan. Today he want to fight against Satan. Waaw, parce que soose lu ñoo xëyee Yaya Jammeh yëpp nekkul si dëkk, si fen rek. Léegi dëkk bi, àdduna yëpp gis nañ ko. Ñu ngi koy tuumale yëpp ay fen la. Amul benn proof. It's all lies. They want kii li rek, pour jiitu rek la ñoo ut. Pour kasara alal réew mi rek, comme li mu defoon di taba, di taba rek. Ñii mooy seen jigéen, ñu taba, taba ay néeg, taba ay néeg, uti ay seet. Cey la, dawal oto bu rafet. Nii la rek. You listen to him. Jijantinor. Listen to him. Lii nañ toog tamit ko. Ndax kat fay saxat moo gën a yomb fay safara. Toog ba mu tàkk nga bëgg a fay, musiba raam ci ñag bi la jëm, lii raam ci ñag bi la jëm, te suñ ko fayut, xeexi xeet dana am ci Gambie bi fii. Ndax waa ji def lii, am na ñoo xam ne ñi ngi rëbb tey ban dëkk la dëkk, olof yi fekk fa taal seen kër. Waaye man maa ne bu kenn fay, bu kenn taal kër yi kenn, bu kenn indi benn histoire, bu kenn benn olof yëkkati benn musiba boo xam ne bu ëllëgee dañuy wax ne olof yi ñoo fi defoon lii. Maa ngi ñaan sama mbokk olof yëpp, surtout ñun waa Ñaamina ñi nga xam ne dañ judd ak soose, jaxasoo ak soose yi. Du ma dee wax ci audio, waaye wax jot na. Fi mu nekk nii soo gisee ma def defin bii, moo di ne mbir mi moo toll foo xam ne fi ne wax jot na. Yàgg naa di wax depuis 2 at yi, maa ngi wax ne nguur gi nañ sàkk pexe. National Assembly nañ seet ci Rwanda, Burundi, ñaata ak ñaata junne bakkan ñoo fa rot ci affaire yi xeet, faram-fàcce xeet. Waaye bi nga xam ne am nañ président bu mag, ku doy, ku ñor, lam njëkk a Yoo. Ñaña jamana Umu, Umanu jigara Umu. Wa tebulom e roai. Ñamina. Majo be Banjul. Kapana kedi terminale. Mangujan ku kutum a seka a rongonji dena na jaronga tet. Joyi man jironge kondi kompolo to Fode ba minot. Manku tebulo jom, manku jonku ŋarom erowa, ku wokum bu sunob. Joku bu senki, ku bulandi dom erowa, manku jisum fara folio. Manku ŋanun ji dena na ju kurudi ni fara folio. Ani no mu na boka boka de bukan ko kela. E ne pa ngone law an wa me jabi ba. Umu arege. Ja ujuku ko kana jambum fuken. Ja ko kulain lo manku jel wol fo jela wariyaw. Panje kanu do odi e kumane pangu jam. Panja lanire ko to mi felo to ma jam. O kade anaw. Fasa male genam. Anyane Jakut. Jakut de. Jakut fomfang Jakut. Anaw, ana mite wuno me wuno wun rek. Tambullat anaw me uma Jola wala uma Manding. Emite mang tiyo. Mang riben anaw di male genam. O kade. O kade. Waaw, tulew sankena. Bari sunjale mite ka poso panku tiyen. O kade jila ko manji jike hajayolu. Jiri ben, jum fam. Am ji koli. Mbo fome. Sunjari aljami di falila di mansala. Emite tingem bagama di malagana mansa yola pulanya beto kang. Kon sum fangno. Wallahi asim. Jiji kari rek. Ji koro sima mo fo mo ya. Emite sunjale emite. Ka poso panku tiye. Ko da mangi jar, bu ko ke, de ko kom katte koro. Ka bo mum fuken surum puna si jeen. Ya bu ko ke. To nje bere utade. Je Batula Al Mawrus. A jamaat Babil Masjid. Assalamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahi Rahmani Rahim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Assalamu alaikum, Gambianolu. Assalamu alaikum, APRC family. Nte le mu the first deputy party leader of the APRC, Ousman Rambo Jato Jatta. N naata naŋ puru ka senandiri sutuŋ na ke audio la muŋ be circulate kaŋ, ka bo musoo yaa muŋ ye a loŋ ko m bee ŋa a loŋ ko UDP musoo le mu. A ye video le fayi social media, a ko samaa le keta Gambia, lopitaanoo, jiyo ka soronto kurantoolu kaŋ, i la laaraŋ kaŋ. M be a tandi la la ko, a musoo a ye i fani, a ye i wuluu, a ɲoŋ wuluwo maŋ soto Gambia. M baadiŋ Gambiyankoolu, wo video i ye a sendi internet to kabiriŋ March karoo. M be n na proof sendi la ali ye le, ka n na kumoo tooɲaayandi. Wo video kabiriŋ March karoo le i ye a video fayi internet to ka bo Ghana. A problemoo keta Ghana le, not Gambia. Ɲiŋ problemoo mu musindiŋo ka a fo fo a ka a faŋo kumbondi ka wo moo kuntaŋolu call Bamba Mass and the likes. A bee faniyaa, a bee wuliyaa. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ 2016 impasse kono, UDP ye ɲiŋ propaganda politique nooriŋ siifaa le ke. Gambiyanolu, problemoo bi naa de. Ali paree UDP kamma de. Ka fabricate ka fayi. Saayiŋ a bi naa garaawo la, a te tu atolu la bulu naki. Musindiŋo maŋ tooɲaa fo bii, a maŋ tooɲaa fo saama. Anduŋ secondly, ɲiŋ moo naanoo muŋ a ye i kumandi, wolu bee mu baakotoŋ feɲoolu le ti. Wolu ye muna noo, kaatu wolu bee maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Bakary Tarawale, Suntu Touray, Kingsford, aniŋ who was the fourth one? A ye moo naani jaŋo kumandi le. A bee ye faniyaa, a la kumboo bamba ɲaajiyo le mu, a ye i wuluu. A kuwo maŋ ke Gambia, lopitaani te Gambia muŋ ye a loŋ ko samaa ka ke jiyo ka soronto patientolu kaŋ, a maŋ soto. Billahi wallahi tallahi, ɲiŋ audio bala, m be nataaloo kii la ali la, ali ye a jiibee. Muŋ tuma le ye ɲiŋ video post on social media from Ghana. Ghana musindiŋo wo le ye ɲiŋ video post. Wo le ye ɲiŋ post ke on Facebook. Ɲiŋ UDP nkoolu ye ɲiŋ video taa wo le to. Hee, ali ko UDP be Gambia kasaara la. M be siiriŋ ka i jiibee. Gambia Ala jata be ali bulu, UDP be atolu le monee la, bari nte Rambo Jatta UDP te nte monee la. Kaatu m be i kono le nuŋ, ŋa i loŋ ne, ŋa a loŋ ne muŋ moo siifaalu le mu. N na kumoo ali a keseŋ, ali ye a tenteŋ. M be wo jamaanoo le to Gambia. Niŋ m be faniyaa la fo kaŋ, ali be a loŋ na le. Niŋ m be tooɲaa la fanaŋ fo kaŋ, a be ali bulu jee, ali a jiibee. Bari ali kana soŋ UDP ye ali murundi back to 2016. A nii tooroo fele hani bii Gambiyanolu be a kono. A nimisoo fele hani bii Gambiyanolu be a kono. M baadiŋ Gambiyankoolu, Ala jata be ali bulu. A fele, m be nataaloo ke la, ali nataaloo jiibee, ali date jiibee, aniŋ jumaa le ye video ɲiŋ post in March of this year. Samaa maŋ jii moo kaŋ jaŋ, it was in Ghana, a keta nuŋ Ghana le. Hee, bari ɲiŋ musindiŋo, billahi la, niŋ i ko wulu sadaa, niŋ ali tembita ɲiŋ na, ali la sadaa te jaabi la. Hee, Sonko duu, UDP. Ali ka ali bala duniyaa kumfaa la teŋ ne. Ala be ali ɲaato. Gambiyanolu, ɲiŋ ne mu n na kumoo ti, n ɲanta ka muŋ senendi ali ye, m be ali tentu la, m be ali jayi la, Ala baraka. Alhamdulillah Rabbil Alamin, APRC KB4 Radio Forum Team, e Forum. Ajaratu Ami Jatta, mashallah. Naka Fatou Jatta, Jatta Jatta Njaay. Ngoog tubaab teeru, loolu lañ dee wax. Dama ne, xam nga leena dañ war a noppalu suñ boppa. Coalition yi ak UDP ak yeneen parti, luñ nekk di wax ak coow lii nii yëpp, dinaa dañ bugg a jël parti bi boole jox ko Adama Barrow, dañ bugg a coalition ak Adama Barrow. Su fekkente ne coalition yi ak UDP ak ñii, su fekkente ne APRC mu ngi ñëw dugga loo xamante ne is very bad pour APRC, da ngeen foog ne ñi dinañ jóg di wax? Loolu ngeen foog? Su fekkente ne am na plan yuy nekk di dem loo xamante ne loolu baaxut pour APRC, yéen da ngeen foog ne si seen xalaat, da ngeen foog ne UDP dinañ jóg di wax? Lu soosee dee wax, wandi kono bayo wo kala fula ite, ite maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii, bari niŋ ŋa ka miŋ fo Baytulaay. Ko ite wandi kono bayo, niŋ wo ke ite maŋ a loŋ ɲaadii i ka a fo ɲaadii. So niŋ a maari la kono bayo faŋo naata duŋ. Ne a su fekkente ne lii dëgg la, agreement moo nekk di waxtaan, Adama Barrow waaw, dafa bugg a jël nguur gi den jox ko APRC. Su fekkente ne lu gaa yi di wax ni, su fekkente ne dëgg la, lu war a am la, waaw. Ngeen foog ne loolu su dee loo xamante ne du baax pour APRC, yéen foog ngeen ne UDP dinañ jóg di wax ak yeneen political parties yi dinañ jóg di wax? Loolu ngeen foog? Da ngeen foog ne ñooñu ñoo ñu gën a bugga, wala ñooñu ñoo gën a bugga APRC daan ñun suñ boppa? Loolu ngeen foog wala? Yéen gis ngeen ñu nekk di wax lii yëpp, ay ñoom Bamba Mass ak kenn ñeneen ak ñeneen ñoo nekk di wax, ak kan la sax, Bakary Traoré, something like that, xaw ma. Ñoo nekk di wax dañ bugg a jël parti bi, dañ bugg a jël APRC jox ko Adama Barrow. Parti daf di kër wala land boo war a jël nga jox ko nit? Loolu la, loolu war na mun a nekk? Ba pare ñaareel bi, xalaat leen, use leen seen xel yi. Su fekkente ne direction bi nekk di bu ñoo wax ni, su fekkente ne loolu gënut si APRC, yéen da ngeen foog ñii dinañ wax? Dinañ war a jóg ñu wax? Bàyyi leen executive bi, the Right Honorable Papa Jatta, kilifa la, mag la. Na ko nit ñi seetaan, ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey. Nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Yéen xam ngeen ne suñ naree bugg a def anything lu ñu war a bugg a def, final, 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 Yaya Jammeh moo war a taxaw, moo war a joxe anything lu ñu war a dégg ak lu ñu war a def. So ñun lu ñoo sonal suñ boppa? Dama leen ne bàyyi leen pour bugg a dégg ñuy nekk di wax outside, ay ñu nekk si biti bugg a ñu jaxase. Ñun dañ war a passé foofu. Ñii bugguñ ñu. Alhamdulillah Rabbil Alamin, APRC KB4 Radio Forum Team, e Forum. Ajaratu Ami Jatta, mashallah. Naka Fatou Jatta, Jatta Jatta Njaay. Ngoog tubaab teeru, loolu lañ dee wax. Dama ne, Xam nga leena dañ war a noppalu suñ boppa. Coalition yi ak UDP ak yeneen parti luñ nekk di wax ak coow lii nii yëpp, di naan dañ bugg a jël parti bi boole jox ko Adama Barrow, dañ bugg a coalition ak Adama Barrow. Su fekkente ne coalition yi ak UDP ak ñii, su fekkente ne APRC mu ngi ñëw dugal loo xamante ne is very bad pour APRC, da ngeen foog ne ñi dinañ jóg di wax loolu? Ngeen foog su fekkente ne am na plan yuy nekk di dem loo xamante ne loolu baaxut pour APRC, yéen da ngeen foog ne si seen xalaat, da ngeen foog ne UDP dinañ jóg di wax? Lu Soosey de wa, wandi kono bayo wo kala fula, ite maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii, bari niŋ ŋa ka miŋ fo Baytulay. Ko ite wandi kono bayo, niŋ wo ke ite maŋ a loŋ ɲaadii ɲaadii i ka a fo ɲaadii. So niŋ a maarii la kono bayo faŋo naata duŋ. Ne a su fekkente ne lii dëgg la, agreement moo nekk di waxtaan, Adama Barrow, waaw, dafa bëgg a jël nguur gi dénk jox ko APRC. Su fekkente ne lu gaa yi di wax ni, su fekkente ne dëgg la, lu war a am la, waaw. Ngeen foog ne loolu su dee loo xamante ne du baax pour APRC, yéen foog ngeen ne UDP dinañ jóg di wax ak yeneen political parties yi dinañ jóg di wax? Loolu ngeen foog? Da ngeen foog ne ñooñu ñoo ñu gën a bugga, wala ñooñu ñoo gën a bugga APRC daan ñun suñ boppa? Loolu ngeen foog wala? Yéen gis ngeen ñu nekk di wax lii yëpp, ay ñoom Bamba Mass ak kenn yeneen ak ñeneen ñoo nekk di wax, ak kan la sax, Bakary Traoré, something like that, xaw ma. Ñoo nekk di wax dañ bugg a jël parti bi, dañ bugg a jël APRC jox ko Adama Barrow. Parti daf di kër wala land boo war a jël nga jox ko nit? Loolu la, loolu war na mun a nekk? Ba pare ñaareel bi, xalaat leen, use leen seen xel yi. Su fekkente ne direction bi nekk di bu ñoo wax ni, su fekkente ne loolu gënut si APRC, yéen da ngeen foog ñii dinañ wax? Dinañ war a jóg ñu wax. Bàyyi leen executive bi, di Right Honorable Papa Jatta, kilifa la, mag la. Na ko nit ñi seetaan, ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey. Nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Yéen xam ngeen ne suñ naree bugg a def anything lu ñu war a bugg a def, final, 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 Yaya Jammeh moo war a taxaw, moo war a joxe anything lu ñu war a dégg ak lu ñu war a def. So ñun lu ñoo sonal suñ boppa? Dama leen ne bàyyi leen pour bugg a dégg ñuy nekk di wax, outsider yi ñu nekk si biti bugg a ñu jaxase. Ñun dañ war a passé foofu. Ñii bugguñ ñu. Mbaɗindiŋo, Saywo, i niŋ baara baake, Tamba Juroo. N ko, Alamaa Ala ye n bee sutura, Alamaa Ala ye n bee deemaa. Ŋa a je le i be diyaamu kaŋ ɲaameŋ, i maŋ i boloo loŋ fo i ye diyaamu wo ɲaama, because muŋ ne mu, kuu jamaa le keta ntolu APRC, but tajirinteyaa baa jamaa le keta. Miŋ ye a loŋ ko itolu bee le kaaɲanta jee, UDP wo, Adama Barrow wo, coalition parties doolu bee, they are all six and nine. I bee lom de. N kana wo kaŋ faataa ka a jindi Adama Barrow dammaa. N kana wo ke de. Itolu bee lom. Because i la agenda wo le i naata pour ka APRC buruka ka a faa. Wo le ye a tinna i naata niŋ wo agenda la. Anduŋ kabiriŋ i naata Adama Barrow, i naata ɲaameŋ a finkintemaa lom. A maŋ fokol le loŋ. I li finkinteo lom, i li teretoo lom. So, jumaa ɲolu le ye a mislead, ye operationolu ke? Wo lem ɲiŋ coalition o, but the majority miŋ ye wo bee ke, wo lem jumaa, UDP and Mai Fatty la so-called one man sole party fo GMC baŋ. Ye naa party doolu kafundi jee. But the majority party miŋ ye destroy, ye APRC kele kaŋ destroy, wo lem UDP aniŋ GMC, Mai Fatty. Ali wo loŋ ne. Adama Barrow janniŋ ate be realize la, wo a tara kuwolu tiɲaata a bulu. So itolu bee le kaaɲanta because ate fanaŋ a tooleemaa be siiriŋ jee, ye a nene because a be jikiriŋ ko haa, ate le bi naa ke la flag bearer for UDP because ye a nene haa, Barrow is Barrow, Barrow is our Barrow, kiriŋ kara. Wo a tara itolu be a undermine ka a sink. Saayiŋ niŋ a naata fo a dunta wo nimisoo kono, ite ka miŋ fo, a diŋo waafi, a diŋo, wo tuta ate le bulu niŋ Ala. Wo naata a be Ala tara la jee. A ye miŋ ke, Ala si a busa jee, wo te baayi la moo. Wo ntolu maŋ wo affaire soto, wo maŋ ke ntolu la haajoo ti. Bari n ka miŋ fo ali ye ko, ali si careful de. Niŋ Adama Barrow naata, a ye Gambianoo, a ye dulaa bee le jiibee, a ye partiyolu bee je. A ye a je ko ate, a ye only party miŋ ye a loŋ ko a si party ɲiŋ karafa dulaa, a si mansakundaa karafa party miŋ na. Niŋ a naata a je ko APRC lom, only APRC, wo le be a tinna la a fanaŋ si kayiroo soto, Gambia si kayiroo soto. Niŋ a ye wo ke, Dukare ali a doomaŋ doomaŋ, n kana rush baake de. Ali kana a fo ko ali be a jiibee la a ye miŋ ke kooma. Adama Barrow a ye miŋ ke wo dooyaata le de. Just moo lom miŋ a maŋ kuniŋ, a maŋ a loŋ. Yaya Jammeh miŋ kuninta kabiriŋ a naata a ye bankoo taa. Fo a ye wo le ke, a ye TRRC form le baŋ. pour 81 coup d'État miŋ tabita. A ye wo ke? A maŋ a ke. Because a weyata le, a kuninta le, a ye a loŋ ne. Bon, Adama Barrow, a jiibee, a tooleemaa, i ye a neenee ɲaamiŋ. I ye a neenee ɲaamiŋ. Janneh Commission, i ye a set. Janniŋ itolu be paree la faŋo, i ye Yaya Jammeh la naafuloo bee waafi. Ŋa muŋ ne noo jee, ntolu be diyaamoo la jaŋ. Niŋ Adama Barrow te ke la teŋ, kerep, kerep. Adama Barrow a be muŋ ne noo la jee? Janniŋ ate be a loŋ na le, i ye a tara, i ye a kudeŋ kudeŋ. I ye motoolu taa, i ye a tasaare. So, wo moo siifaa niŋ a muruta naŋ, n na moolu ko, no, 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 atolu miŋ ye ntolu muta, ali ye n broke, ali ye n tiɲaa, n na motoolu faŋo maŋ a loŋ saayiŋ a labanta ɲaamiŋ, haa. Jee, a ko a la moto a tiɲaata, a la moto nte faŋo maŋ feŋ loŋ jee, but saayiŋ m be moto 10 murundi la, ka a dii a la. So ntolu te wo moto taa la le de, ŋa tara niŋ wo kamfa ka a fo ko ntolu te taa la. Like, ite ka a fo ɲaamiŋ, muŋ ne ye a tinna faŋ m bi taa faŋ, n na moolu bi taa faŋ ka a fo ko i niŋ Adama Barrow be kacaa la le? Muŋ ne ye a tinna i bi taa wo le ke, i maŋ ɲaŋ na wo faŋo le ke la. Itolu maŋ ɲaŋ na wo faŋo le ke la. So saayiŋ, ntolu bi naa duŋ na campagne miŋ bi naa miŋ na, motoolu be i bulu. Ite faŋo, m barindiŋo Sayibo, ite miŋ be diyaamoo la teŋ, ite moto be ite bulu faŋ pour ka moolu taa, pour ŋa taa campagne la baŋ? Wo moto be ite faŋo bulu? APRC moto be jumaa le bulu, miŋ be wo moto taa la pour ka moolu cika ŋa taa too la? A fo ite faŋo, i faŋo jiibee faŋo, i ye a jiibee baŋ. So niŋ ko ntolu be taa la le niŋ kamfaa ye sii, ko ntolu niŋ Adama Barrow nte feŋ ke la. So m be muŋ ne soto la jee? Anduŋ, ali a jiibee ɲiŋ député miŋ tambita, muŋ ne ye a tinna area doolu, wolu ko niŋ i ye a je wolu taata Mama Kandeh la, because i maŋ APRC je. Because taamaraŋo le te moolu la. Parce que niŋ i ye a je UDP naata, i ye ɲiŋ strategy naati ka n na account o muta, n na moto ndiŋolu i ye a bee fuufuu, Janneh Commission ye Yaya Jammeh la kuwolu bee karab karab, ka a muta param, pour ŋa sii ŋa foire, ŋa strand. Niŋ i ye a moyi i be taa la le Basse, moto be i bulu, taamaraŋo be i bulu. Parce que ite faŋo ye a loŋ, ite te 500 taa la, i ye wo spend ka taa Basse ka naa, 500 doo pour i la baluwo, wo i bi taa, i be laa la loojoo miŋ na fanaŋ. Ite si wo ke noo? Aniŋ doo, niŋ doo, niŋ doo. N te wo ke noo la. Fo wonte. So saayiŋ niŋ ntolu ko niŋ Adama Barrow ntolu, anduŋ Adama Barrow niŋ a naata a ye a je ko APRC lom doroŋ parti miŋ ye a loŋ ko a si bankoo mara noo, a si bankoo steady noo, so nte ŋa mansakundaa taa, ali m batu ɲiŋ kumoo la. Ŋa mansakundaa taa ŋa a karafa APRC la. Wo le fisiyaata ka a fo ko UDP wala parti doolu la. So niŋ a be wo la, atolu ko ntolu ŋa balaŋ de, wala n na ɲaatonkoolu ye balaŋ de. Atolu ko haa, ye balaŋ. Ye balaŋ de. So niŋ i balanta wo la haa, so muŋ ne bi naa ke la kotoke? Ali jikita muŋ ne ɲanta ke la? Woto i ye a loŋ, hadamadiŋo niŋ i be kuu fo la, i ye balaŋ kuu la fanaŋ. I ye i la idea naati ko ali ŋa ɲiŋ ke, ali ŋa ɲiŋ ke. Bari a kana ke ko kamfaa doroŋ because of ite ye miŋ je, ɲiŋ a ye tiɲaaroo miŋ ke. So wo kamfaa ye tara ite to, ite ye tara waaliriŋ doroŋ. Ko ite i baŋ, i baŋ, i baŋ, i baŋ. No solution de, but m baŋ, n te a ke la, m baŋ, wulenke, m baŋ fereŋ, but no solution. Ali lafita wo la? Nte be ali ɲininkaa la de, ali lafita wo la baŋ? Parce que niŋ motoolu, niŋ a tara moto 10 wo naata, wo maŋ increment, naka increase ol ke APRC baŋ? N ko, ɲinnu UDP minnu be diyaamoo la, niŋ a tara i ka ɲiŋ kumoolu miŋ fo tooɲaa loŋ, moolu niŋ Adama Barrow, n na ɲaatonkoolu niŋ Adama Barrow be kacaa la pour i be ke noo la kiliŋ ɲaamiŋ. Pour ka yamfa ɲoo ye, a ye mistake o miŋ ke fanaŋ a ye a je le, ŋa yamfa ɲoo ye, a si mansakundaa ɲiŋ taa ka a karafa APRC la, pour bankoo ye dookuu noo. Niŋ a tara wo mu tooɲaa le ti, woto ali a loŋ ko UDP ka ɲiŋ diyaamu miŋ ke, i ye a je le ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo ye APRC le nafaa, wo le ye a tinna itolu, i be bataa la diyaamoo la, because i ye a je le ko wo maŋ itolu feeboo. Niŋ a tara ɲiŋ action o miŋ bi taa, niŋ a tara feŋ ne miŋ be APRC tiɲaa la, fo ali ye a miira ɲinnu be diyaamu la le? Parce que ɲinnu feŋ wo feŋ be APRC tiɲaa la, itolu ka soŋ wo la. Ali a jiibee TRRC. Jumaa ɲoolu le ye TRRC support niŋ a maŋ ke UDP? Because itolu la miiroo, i ko, wo le be APRC tiɲaa la le. That's why they support TRRC. They support Essa Faal. Saayiŋ kabiriŋ Essa Faal ko saayiŋ ate be a la parti loo la le, i maŋ a je? I ye a je le ko, then, itolu la supportersolu be talaa la le ka taa Essa Faal. I waalita. I be Essa neŋ na. I be a fo la teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Hey, ŋa ɲaa yele baŋ. Assalamu alaikum. Alha, alha. M be kontoŋ na, m be jayi la. Parti yaa, ŋa a miira parti ye a karafa le. Ɲinnu meŋ ka taa niŋ ɲinnu ka a fo ke ka taa kacaa. Fabakary ka taa le baŋ? Adama Barrow faŋo la kumoo i maŋ a moyi. A maŋ a fo a ko a korita Fabakary le la. Hey, nte jaŋ moo wo moo ko i niŋ Adama Barrow le ka taa kacaa, Yaya Jammeh maŋ feŋ fo jee, n te daa ti jee. Adama Barrow fanaŋ niŋ a tara a bi naa la, a niŋ APRC be coalition o ke la, Yaya Jammeh be a fo la, ate, a be jee la a la president siiraŋo la le, APRC moolu be tambi la. Haa. Ye, Adama Barrow ye domandiŋ ne ke. Adama Barrow hani bii a ye semboo soto le, moo wo moo ye meŋ ke a ye a ke la. Bari muŋ ne mu, itolu bee le kodoo bee taa, ate ye mansonjelu le loo. Nte be itolu bee le la. Yaya Jammeh ko ntolu niŋ feŋ te coalition ke la, anduŋ wo le fanaŋ be ke la. Nte Yaya Jammeh la kumoo ŋa wo le taa. Jumaa le bi taa a niŋ Barrow be kacaa la? Melu bi taa, melu niŋ Barrow be kacaa la. Hani Dudu Jah faŋo a fo le fo a seneyaata, a ko ate daa te wo to. So jumaa wolu le? Ntolu APRC niŋ a tara ɲanta concentrate la, how Yaya Jammeh bi naa ɲaameŋ. Wo le ɲanta ka ke ntolu la concentration o ti aniŋ duwaa. Haa. Adama Barrow a maŋ ke a ye domandiŋ ne tiɲaa de. Adama Barrow niŋ a la tooleeyaa bee, niŋ i ko a ye ko bo presidentyaa la, a be bo la le. Niŋ a tara a maŋ a loŋ, n ko a te soŋ na. Itolu bee lem. Equally, itolu le ye kodoo sika ye a talantala, wo le ye a tinna moo wo moo ye feŋ feŋ ke, Adama Barrow la haaju ti jee. A jiibee hani i be moolu la moolu faa kaŋ, Senegalelu be moolu la moolu buŋ kaŋ. Jumaa le power soto to stop that? Is it not Adama Barrow? Ate lem, is Adama Barrow. Yeah. Naam. Njoome. Seetaani batulaa niŋ moo wo moo ye wo sembentiyaa, i fanaŋ mu seetaanoo leŋ ko. Seetaani batulaa, moo wo moo ye wo sembentiyaa. Ɲolu hani saayiŋ i be mooroolu naati kaŋ. Ɲiŋ seetaani mooroolu. Moo wo moo ye wo moo sembentiyaa, wo tambita, ite fanaŋ mu seetaanoo lem ti. Assalamu alaikum. KB4 Radio. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Alxa, Alxa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax di la rafetlu sa kàddu. Gis nga Alxa, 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 ñu ne soo muñee, su yàggee baag fekk la ci teen. Yaa ngi dégg? Ñun lu ñu war a def mooy ñu jublu ci mbiri register card bi. Loolu la ñu war a am pour def. Man wax naa loolu ba sonn, dama ko wax. Gis nga, man maa ngi nii, suma xale yépp a am register card, suma mbokk yépp a am register card, suma famille bi yépp ñu ngi toog ne tekk takkaara. Waaw, ñun lu ñoo wax nii yépp, coalition dugg na fi, génn fi, ñun faalewuñu loolu, ceguñu loolu. Ñun lu suñu interest mooy ñu dem uti suñu register card toog. Ñun de dañoo déglu Fabakary Tombong Jatta ak Yaya Jammeh, ñun moom lañ nekk di déglu. Ñun dégluñu ay waxkat yi dee wax nii de, waxkat yi dee wax nii, ñun dégluñu yooyu. Ñun lu ñoo déglu mooy Fabakary Tombong Jatta ak Yaya, moom lañ nekk di déglu. Soo gisee te ñu nekk UD, xaw ma naka APRC, Yàlla Yaya Jammeh moom lañ bugg, bugg suñu réew mi. Soo gisee tey ñu ngi wax Yaya, Yaya, nekkul ne xeeta tax ñuy wax Yaya de. Liggéey bu mu liggéey ci biir réew mi, loolu lañ gis, loolu moo tax ñu di ko topp. Waaye nekkul ne affaire xeet la. Su nekkee ne affaire xeet la, ku nekk dem ak xeetam. Waaye dañ gis ne dafa liggéey réew mi, te nga xam ne lim liggéey moo ñu kontaan loo, moo tax ñu ngi topp Yaya ba saa si Yàlla tey jile. Kon man duma déglu kenn, duma déglu benn wax. Alxa, Alxa, man politique dama ci yàgg, dama xam luy politique. Man suma famille bi politique lañ, suma mag ku jigéen la depuis PPP, politique 100% la. Xanaa ku ko xamut, Latrikunda Jaamaan, ñun foofu lañ dëkk. Moo tax man politique Man rek, kenn mënu maa jàngal politique. Dama ko jàngal ci suma mag, di ànd ak ñoom, di dem ak ñoom, di xam politique nu muy demee. Loolu moo tax man gisuma benn wax boo xam ne bu ma dee déglu. Waaw, pour ma déglu ay wax rek, ma téye ko ci suma bopp, déedéet. Man dama bëgg Babili Mansa. Babili Mansa moo tax ma dem uti suma register card, ma toog di ko xaar. Su waxee ne sànni leen ko diw, man suma carte dinaa ko jël ak suma famille yépp, ak suma njaboot yépp, sànni ko kooku. Parce que ci gémmiñam la ko waxee ne sànni leen ma diw. Kon nu mu jëlee Fabakary Tombong Jatta, dénkaane ko parti bi, ñuy topp Fabakary Tombong Jatta ngir sagoom. Kon nag moom su toogee ba ŋaang ne Fabakary Tombong Jatta, taxaleen ma diw, ngeen sànnil ko, man mii dinaa ko sànnil ak suma mbokk yi. Waaw, dinaa ko sànnil. Gis nga doomi Aadama, soo déggee wax, dangaa teylu nga déglu, nga xam wax bi ni mu ñëwee ak ni mu demee. Soo ko dégloo, gis nga nit kuy wax, muy sànni ay kàddu, di wax waxam, danga koy jël nga for ko, nga déglu ko ne kii lu muy wax nii, lan la tax muy wax nii, mooy lan. Waaye soo ko dégloo ak xel, di nga xam lan a tax kooku di wax li ngay wax nii. Te Alxa, li nga wax fii yépp, dama for sa wax bi par benn benn, ma xam ne loolu mooy politique. Politique nii la. Politique dangay eew muus si politique. Seet lu lay njëriñ ëllëg ak luy njëriñ parti bi ak luy yóbbu parti bi. 4 at, ba léegi ñu ngi dugg ci 5 at. Supportkat yi ñooy génne xaalis. Dëkk bu nekk ñu ngi génne xaalis. Pour lan? Dundal parti bi. Te loolu musut a am. Waaye soo gisee ñu koy def tey, Yaya Jammeh nekku fi, moo tax tey ñuy sonn ci parti bi tey. Luñ faraatu dugal ko ci mbiri parti bi. Xam ne ñu nekk diaspora woo, ñu nekk Gambia woo, yépp, executive yi yépp, ku ci nekk yaa ngi faraatu dugal ci mbiri parti bi. Kon dañu war a am chance bu rëy, dañu war a takk suñu digg ba mu dëgër, ndax joŋante bu ñoo ñëw nii ñu mun a dugg State House bii. Suñ ci rëccee, billaahi wallaahi tallaahi, waxuma la ne APRC dina dem kanam de, waaye dina doy waar de. Parce que parti boo xam ne amul ku la jàppale, yow yaa jàppale sa bopp, yaa ngi xalaat li ngay dund, yaa ngi xalaat li benn parti bi ni nga koy yóbboo. Moo tax dañ war a bàyyi suñu xel bu baax a baax a baax, ñu bàyyi wax yi na teg, ñu respect suñu bopp, respect executive yi moo gën. Ñu déglu leen ci tànk yuñ taxaw, déglu Yaya Jammeh ci tànk bi mu taxaw. Fi mu nekk ni ay wax yu bari dafa kenn talatu ko. Nañ jublu ci élection, jublu ci utum nit, jublu ci utum karta. Waaw. Xeet ak xeet taxut ñuy wax mbiri affaire politique de, baate affaire nguur de, déedéet. Ki nga xam ne mooy yóbbu Gambia, liggéey ko, yóbbu Gambia mu dem kanam, moom lañ soxla. Te gis nañ ne Yaya Jammeh bi mu toogee ci toogu bi 22 years, gis nañ lu mu liggéey ci biir Gambia bi. Soo gisee tey ñi ñaa ngee dee ci mbiram, di nekk ci gannaawam, liggéey gu rafet bi mu fi def, loolu moo tax ñu ngi koy topp. Waaye su nekkutoon loolu duñ ko topp. Moom bi mu coup d'état Jawara, kan moo déggati waxi Jawara? Parce que dañu xam ne ñii defuñu fi woon tous, ñu ngi doon parti rek di lekk, loolu rek lañ fi nekkee woon. Waaw, luñ am dugal ko ci seen poos yi, di tabax néeg rafet yi, di tukki di dem ak a ñëw. Kan moo leen dégg? Kenn déggatul leen. Waaye bi Yaya Jammeh coup d'état ñëw toog, ñu gis Yaya Jammeh lu mu liggéey, moo tax ba tey ñu ngi deew ak moom. Di la wax ne jërëjëf Alxa, sa wax bi dégg naa ko trop, moo tax ma ne xaaral ma yokk la tamit ci sa kàddu gi.